Arorekane comment ka kubugukiana koira asa abantu abangi batigirwe n'ikingoma cy'intindi nabande gosiria amagima asa abande baremaire nabande koligia gokonywa elyo kwerwali maiga yo gutumika enibe nyinge ase oborwali bwabo. Robert Orinano yomogati abasae abange nanyoreta ajali 2021 mutinyo kyanda stariki 20 kera nange kwenda busongo nangwenda kuye bintu bira nango chikoikuru busongo nganyora ajali onyacha insali no igari yantumete kurumaiga igari yantumete kurumaiga nganda chenero ngarwaligu girende ngakore mitinye bere chichuma ende chikaru babegete chichuma chisco kera chichuma chiarunga nakore mitinye bere ngarusigu ngabekero chiplasta nabekero chiplasta around 6 bado kugoro kwangire kubwatana chibisi anya kitali nasabito bakonya kyake nganyara gokonyo narweto kesha takangire nyagitali agankonya ngabekero echuma ikini bono kera nabekero echuma nyagitali nabekero echuma bobe egakora emitinye bere ende kanyegere nonya na boigo nigo Robert aburirwe ebesa yoko egendereria obogwenia bwaye ase atebireta bwachonde bwensi okomokonya abayiboje mutangania asirete ono ngareto yo kabere mama gasoka ngasa kabere ono yo kabere akandu kekirenda nakanga ono nabo stira tiko no komenye mechi ngora ngono kobere mechi ari na chite kyumbu ngacha gukora ebiasara bi bike na again team tinyi emyaka 3 umenye tene chi best bana gongonye bana gonsibe no ni chianga endagera nere ngobere ebere tiga sana soko enyora because ingo enyora limwe boigo asamenyete ime yali omweli nigo akonyire no musamaria omuyabu na akoerera ine customer yane angete asemenyete nari ngumubugo lya kange nyomba menye because tamenye tigai amete Mombasa onera angete nyomba gante sengejo kwa ngumbugo libya byangu enyombera ali onokomenyera bono nigo asabire obokonyi kurwase abasamaria abaya ilyokuchia kubekerwa chichuma elinda wene ase chibesa chigane iri chiri chiribu emyeyemo nemerongo 5 onera antakere 150 nchibwaka na ngendete no kinchikobekerwa echuma abarayi uri obwanja etokeze nabagongonya niwono yo umonya sayara kunengora yaye nyare gongonya ni mwire nerimbyo na nyasani erura mwaye amasese okona kukugani kwaye Robert Orina maiga yokonyora umubasokono bwe para asebono airegeka egetambe ataranyora ubugwenia aso gusaba kwaye kone kurenga abasamaria baya besoki elinebanya koba kumukonya elinda gendererie ubugima bwaye bwa butambe buna korumagega hingo reporter ya egeteseni kya Ndizi TV kurwaga igali omweli ime ya Keumbu e constituency ya Nyaribali chache elitaliane Mildred Mumanyi.